Cars cristifideivels en Cristus. Cu nus udin sur dallas differentas catastrofas dalla natira ch'ein succedidas questa stad cheu en Europa, en quests dis a Hawaii, all'America, e patertgein vid ils problems dalla midada dil clima, vein nus medemamein il dretg dad imitar il griu digl apostel apiestel Pieder e da grir: Segner, spentra nus. Sche seigi damonda, tgei motivescha tei mintgamai dad ir en baselgia e da far oraziun? Co secloma nossa risposta? Tema ni fidonza? Perquei quella damonda. Ord il motiv che las lecziuns per questa jamna raquentan dalla preschientscha spindronta da Diu per siu pievel, da nies basegns per ina cardientscha plein fidonza en nies Diu che carezia ed ha quitau per nus e sustegn adina nus e da nies desideri da survegnir agid els stempraus da nossa veta. Perquei quell'emprema lecziun dad oz per questa dumengia raquenta co il profet Elia ha victorisau sur dils 450 sacerdots da Baal falli cun agid dad ina tala cardientscha plein fidonza ella pussenza da Jahve. E suenter quell'episoda egl evangeli ei succedida baul la damaun duront in stemprau nunspitgau sil lag da Gennesaret. Cu Jesus ei s'approximaus als apostels viandont a moda miraculusa sin l'aua, ha el quietau els en lur tema, schend: Stai ruasseivels, sun jeu, buc temei. Quei raquent declara che Pieder ha piars sia fidonza en Jesus per entginas secundas, cu sia emprova dad ir sin l'aua ei buc gartegiada. El ei denton vegnius spindraus cu el ha clamau Jesus per agid. Cu igl evangelist Mattiu ha scret quel evangeli era la situaziun in'autra. La cardientscha en Jesus haveva daventà catastrofala e malsegira. Igl evangelist Mattiu ha scret siu evangeli suenter che igl apiestel Pieder era vegnius crucifigaus ed ils cristians vegnevan persequitai. En quei evangeli cun la historia dil stemprau setracta ei da prighel, tema e cardientscha. Cheu para la barca da representar la baselgia che vegn inundada dad empruaments, tentaziuns e persecuziuns. E Jesus cumpara sco il victur dalla baselgia, ferms per spindrar quels che supplicheschan el persuenter en cardientscha, cun fidonza. Il raquent da quell'episoda ei staus in'impurtonta consolaziun pils emprems cristians, specialmein per la cuminonza da cardientscha digl evangelist Mattiu. El ha muntau la segirtad che Cristus vegni a spindrar nus, schizun sch'els stuessen murir per lur cardientscha e ch'els stuevan ver negina tema era amiez la persecuziun, damai che Jesus era cun els. Problems e difficultads ella veta dil 2023 han menau ad quella che bia da nus carstgauns viven en temas. Il diember da persunas che prendan medicaments encunter problems caschunai da temas crescha. L'episoda porscha a nus. Quei evangeli porscha a nus la medema segirtad en temps da malsogna, mort, persecuziun ni autras difficultads della veta. Sch'ei va mal cun nus, ein nos cors pli retschevibels per Jesus. In cor ch'ei ruts ei beinsavens ina porta, tras la quala Cristus po entrar. El vegn era tier nus cu nus vein difficultads e di: Stai ruasseivels, sun jeu, buc temei. Sche nus schein tier ch'il caos ed il nausch entuorn nus distrai e manipulescha nus, vegnin nus a sfuntrar en ual quei caos che nus temein. Sche tut ils buordis, quitaus, problems ein silmeins mess giu per in mument, sche l'egliada stat drizzada sin Jesus, vegn nuot a schabegiar. Negin nega en quitaus quotidians. Schi spert sco nus sedistacchein aber dad el, perquei che nossa tema tila nus a funs, eis ei vargau. La fuorma dalla tema ei lu buc in mecanissem da schurmetg pli, mobein fa stretg, fa stretga nossa uisa da contemplar e nossa vasta perspectiva. Jesus tonscha en miseria siu maun, salva nus dil negar. El vul liquidar nossa tema e di: Stai ruasseivels, sun jeu, buc temei. Cars presents, alla fin, oz vegn tut purschiu en fuorma da capsules, aschi pigns, tecnica da magliar e perquei era è l'oraziuns. Biars han negin temps ni negina energia spirtala per oraziuns formalas, perquei imitein nus quell'oraziun cuorta da sogn Pieder en sia desperaziun egl evangeli dad oz. Segner, spentra mei. Ni quell'oraziun dil tschiec egl evangeli, Fegl da David, seigies misericordeivels cun mei. Ni quell'oraziun puccont che s'enricla egl evangeli. Segner, pren puccau da mei. Lein empruar da tedlar sin nies intern en tutta ruasseivladad e mirar, sche la tema ni la fidonza ha il surmaun en nossa veta. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus. A vus tuts giavischel jeu ina biala dumengia ed ina biala jamna.